ngam. Sahur, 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 sahur. Ngam. Berisik banget bocah. Udah tahu hari ini gua kagak kepuat puasa. Makan dulu. Sahur, sahur. Lo tau nggak? Apa tuh? Itu temen lu ada yang kagak puasa. Tadi tuh ya dia ketahuan makan bambu. Emangnya dia kagak puasa apa ya? Lu udah tadi aem terus. Ngapa sih? Lu juga nggak puasa? Gue nggak puasa. Hah? Nggak puasa? Kenapa? Lupa sahur, lupa sahur. Lupa sahur? Emang gak ada yang bangunin? Sini gue bisikin. Apa-apa? Ini bau jigong? Apa bau ketek sih lu? Bau ya? Gak sikat gigi lo ya? Tahu ah? Kok lo ngambek sih? Jelek amat lu. Jangan gitu dong. Terus maunya kayak mana nih? Sini gue bisikin. Mulai besok lo harus sikat gigi ya. Kalau mandi itu pakai sabun. Ngerti nggak lo? Iya. Ngerti? Gak denger juga? Gak denger juga? Dengar. Besok jangan lupa sikat gigi. Bawel. Sikat jigong? Males. Oh gitu ya? Ya udah pergi sono kalau nggak mau.